Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Уус Маайа оройуонугар уу таһыма тахсан, бэлэмнээх буолуу режимэ биллэрилиннэ. Туһааннаах сулууспалар бигэргэммит протоколунан үлэлииллэр, балаһыанньаны кэтээн көрүү салҕанар. Амма Алара Бэстээх айан суолугар 10 километр усталаах асфальт ууруохтара. Миэстэтигэр суолу тэҥнээһин, бэлэмнээһин үлэтэ ыытыллар. Сыл ахсын ыытыллар Болҕойуҥ оҕолор уонна мотоцикл диэн профилактика үлэтин Үөһээ Бүлүүтээҕи госавтоинспекция салалтата ыам ыйын ортотуттан саҕалаабыта. Дьокуускайга Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах быыстапка арылынна. Манна сэдэх экспонаттар дьон болҕомтотугар турдулар. Таатта Харбалааҕар территориальнай уопсастыбаннай бэйэни салайыныы тэрилтэтин быһыытынан регистрацияламмыт теплица түөлбэ номнуо бэһис гранын олоххо киллэрэр. Уус Маайа оройуонугар уу таһыма тахсан, бэлэмнээх буолуу режимэ биллэрилиннэ. Туһааннаах сулууспалар бигэргэммит боротокуолунан үлэлииллэр, миэстэтигэр нэһилиэк баһылыктара үлэни хонтуруоллууллар. Балаһыанньаны кэтээн көрүү салҕанар диэн оройуон баһылыга Александр Азаров иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, уу кэлэ турар, намыһах сиргэ олбуордарга киирдэ. Ол эрээри балаһыанньа хонтуруолланар, нэһилиэнньэни эвакуациялыыр наадата суох диэн иһитиннэрдэ. Нэһилиэнньэни аһынан-үөлүнэн, уунан, эминэн-томунан итиэннэ тырааныспарынан толору хааччыйдылар. Ититиини уонна уоту биэрэр тэрилтэлэр кэһиллиитэ суох үлэлии тураллар. Дьону быстах кэмҥэ олохтуур пууннар эмиэ бэлэмнэр. Оттон үөрэх чааһыгар эмиэ сабыдыаллаабата, оҕолор эксээмэннэрин кэмигэр туттаран иһэллэр. Халыма федеральнай айан суолун чөлүгэр түһэрэр соруктаах улахан уйуктаах таһаҕаһы хонтуруоллуур көһө сылдьар пуун тэриллэн үлэлиир. Бастакы пуун Чурапчы нэһилиэгин аттыгар турда, иккис Ытык Күөл таһынан. Көһө сылдьар пуун туруоҕуттан хас биирдии эбийиэккэ Бүлүү суол салалтатын уонна Ространснадзор үлэһиттэрэ дьуһуурустубалыыллар. Халыма айан суолун 203 километрын учаастагар бөҕөргөтүү үлэтэ салҕанар. Оттон Амма Аллараа Бэстээх айан суолугар ааспыт сылга асфальт ууруутун үлэтин бастакы түһүмэҕэ түмүктэммитэ. Быйыл үлэһиттэр 10 километр усталаах суолга асфальт ууруохтара. Билигин РИК Автодор Амматааҕы филиала миэстэтигэр суолу тэҥнээһин, бэлэмнээһин үлэлэрин ыытар. Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит куттала суох хаачыстыбалаах айан суола национальнай бырайыак чэрчитинэн Ил Дархан Айсен Николаев ыйааҕынан 2028 сылга диэри Амма Аллараа Бэстээх айан суола асфальтанара былааннанар. Асфальт үлэтин РИК Автодор Амматааҕы филиала иилээн-саҕалаан ыытар. Быйыл тэрилтэ 138, 104 километрдарга, ол эбэтэр 10 километр усталаах суолга асфальт уураары бэлэмнэнэр. Уопсай быйыл 10 километр, ону 5 километр гынан били регенерация бэлэмнээммит икки аҥы хайааммыт үлэлии сылдьабыт. Ол кэнниттэн бу 5 километр бүттэҕинэ регенерация ыыттахпына асфальт үлэтин саҕалыырдыы былааннанабыт. Онно оттон техникалар барыта бааллар, бэлэмнэр. Билигин оттон 37 карьертан бу таһа сылдьабыт. Күҥҥэ нормаларын оҥороллор. 500-тэн тыһыынча тиийэ кубу таһаллар сорох күн күнүттэн арааһынайдаан. Үлэһиттэр сааскы ыйдартан асфальт ууруллуохтаах учаастагар турбалары ууран, суолга буор таһан бэлэмнэнии үлэлэригэр сылдьаллар. Сорохпутун тутуһан иһэбит, кыратык уруттаан иһэбит, бу бу хаас аҕыс турба түһэрдибит. Дальше бу асфальт основаниетын оҥоро сылдьабыт. Бу учаастакка элбэх техника үлэлиир, онно онно кэккэ доктор бааллар, оттон мэһэйдэр. Билигин бу хайын буолла элбэх быыл буолуо, улахан таастар игин билигин түгэни туһанан хоппардар тэһэрэхтээхтик ыдьаҕыт. Оттон знага түөр биһи знагы барытын тутуһан туруора сылдьабыт. Ону болҕомтоҕутун ууран көрөнгүт айаннар. Биллэн туран, мантан сайын Амма олохтоохторо ыалдьыттар кэлии-барыы боппуруоһугар харгыстары көрсүбэттэрин инниттэн, үлэһиттэр сырыыны тохтоппокко үлэлиир баҕалаахтар. Стройка буолар кэмигэр мир маннык буолар. Стройка тугар бүттэҕинэ оттон барыта асфальтаннаҕына оттон дьэ оттон асфальт устун сылдьабыт ону хадылы син биир ханнара колеялар тойдор. Бу үлэлиир таппына пока уплотнигына иликпинэ катоктуу иҥин иликпинэ улахан массыына кэлэннэр колея үттүүллэр. Онно кыра массыыналар син биир эрэйдэнэллэр. Онон иһин өйдүөхтэрэ диэн бастакы сыл буолбатах. Сыл аайы оттон ремонт буолар иһирэ бары участоктарга маннык буолар. Ону кыратык тулуйуохайын диэн оттон этилээх. Субу курдук үлэһиттэр быйылгы былааннаммыт үлэни кэмигэр бүтэрэн, хаачыстыбалаахтык оҥорон туттарар санаалаахтар. Лия Яковлева, Катерина Новикова, Амма. Сыл ахсын ыытыллар Болҕойуҥ оҕолор уонна мотоцикл диэн профилактика үлэтин Үөһээ Бүлүүтээҕи госавтоинспекция салалтата ыам ыйын ортотуттан саҕалаабыта. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Кэмиттэн кэмигэр рейдэлэр тахсаллар, суоппардарга сэрэтии үлэтэ барар, матаһыыкыллаах, бэлисипиэттээх дьону суолга сэрэхтээх, эппиэтинэстээх суол быраабылатын тутуһалларыгар ыҥыраллар. Бу дьыл ыам ыйыгар Үөһээ Бүлүү улууһугар мотоцикл ыыта сылдьан дьоҥҥо уопсайа 67 административнай протокол толоруллубут. Ол иһигэр 11 киһи мотоцикл бырааба суох, икки төрөппүт оҕото мотоцикл ыыта сылдьан тутулунан ыстырааптаммыттара. Ону таһынан ыам ыйыгар итирик туруктаах мотоцикл ыытан иһэн суол саахалын таһаарбыттара. Ол түмүгэр олорсон испит киһитэ эчэйии ылан балыыһаҕа киирбитэ. Санатабыт, сокуону саһан ситэ туола илик оҕо мотоцикл ыыта сылдьан тутуллар түгэнигэр төрөппүт административнай эппиэтинэскэ тардыллар. Александр маҥнай Минскэй матаһыыкылы ыытарга үөрэммит. Оскуоланы бүтэрээт Бүлүүгэ баран А-быһыс категорияларга туттарбыт. 2017 сыллаахха Стелсия матаһыыкылы атыыласпыта, онтун күн бүгүҥҥэ диэри көрөн-харайан сүүрдэ сылдьар. Сыгыл 200 кубтаах, улаата максимум сүүһүк түүгүн. Үөһээ Бүлүүгэ ровно бензини иһиэбэт, 13 литрэ киирэр, ыйы быһа да сылдьыахха Төкүмүөнүм барыта баар буоллаҕына эйигин ким даҕаны тыыппат. Уонна буолгар тэһэрэхтээхтик сылдьаҕын. Холобура, туох иһигэр, Үөһээ Бүлүү иһигэр чэ максимум 4 6 Халлаан сылыйан велосипедтээх оҕо да, улахан дьон да элбээтэ. Кырачааннар куттала суохха таһалыыр сирдэрэ аҕыйах. Бу билигин Кыайыы болуоссатыгар сүүрдэ сылдьаллар. Велосипед здоровыйга наһаа үчүгэй. Атаҕын үчүгэйдик тренирует, мышцы укрепляет. Сэттэ сааспар үөрэммитим. Паапам уонна икки убайым үөрэппиттэрэ. Площадька сылдьабын, паркаҕа иһин, куорамкыга. Төрт сааспыттан велига ыытарга үөрэммитим. Миигин эдьиийим үөрэппитэ велига Онтон скоростной великтары бэйэм үөрэммитим. Бүгүн аан дойду үрдүнэн велосипед күнэ бэлиэтэнэр. Оҕолор сөбүлээн тэбэр техникаларынан сылдьалларыгар сөптөөх усулуобуйа тэриллэригэр баҕа санаалаах төрөппүт элбэх. Ону тэҥэ кыра суоппардарга үөрэтии, сэрэтии үлэтин ыытарга дьулуһуоххайын. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр государственнай пуонда Саха сиринээҕи филиала хас да өрүттээх көмөнү оҥорор. Ол курдук социальнай координатордар 4 тыһыынчаттан тахса киһини арыаллыыллар. Пуонда былаһааккатыгар бэйэ дьыалатынан дьарыктаныан баҕалаах байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр «Свое дело» диэн үөрэҕирии бырайыага тэриллибитэ. Оттон ыам ыйын бүтүүтэ адаптивнай көрүҥнэргэ Аҕа дойдуну көмүскээччи кубога спортивнай күрэхтэһии ыытыллыбыта. Манна Дьокуускайтан уонна улуустартан түөрт тахса спортсмен күөн көрсүбүтэ. Пуонда филиалыгар байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр үлэ дьаарбаҥката тэриллибитэ. Биэһүнтэн тахса үлэ биэрээччи вакансиялары билиһиннэрбиттэриттэн 45 киһи үлэнэн хааччылынна. Даҕатан эттэххэ, нэһилиэнньэ тустаах араҥатыгар 480 тэрилтэҕэ 885 миэстэлээх квота бигэргэнэн турар. Ыам ыйынааҕы көрдөрүүнэн номнуо 339 киһи үлэҕэ киирбит. Уус Алдан улууһугар ыһыы хампаанньата түмүктэнэн эрэр. Ол курдук барыта 3974 гектар сири түөрэн туораахтаах култуураны, сүөһү эбии аһылыгын ыһыахтара, итиэннэ хортуосканы, оҕуруот аһын олордуохтара. Ону кэккэ 500 гектар сири сынньатыахтара, нүөлсүтүөхтэрэ. Туораахтаах култууранан дьарыгырар үс хаһаайыстыбаттан иккитэ ыһыы үлэтин түмүктээтилэр. Маны кэккэ улууска сайын устата 31 тыһыынча тонна оту, 500 тонна сиилэһи бэлэмнииргэ былааны олохтоотулар. Сүөһү аһылыгарынан диэн биһиэхэ былаанынан турар 1836 гектарга үһү. Ол ата былырыҥҥыттан 336 гааннан эбиллиилээх. Ити туруктаах культура киэнэ 99 гааннан эмиэ эбиллибитэ былырыҥҥыттан. Ити 1836 гааттан билиҥҥи туругунан 945 гектара ыһылынна. Онтон хаалбыта икки срокка бэс ыйын бүтүүтэ от ыйын саҕаланыыта онно ыһыллыаҕа. Ону таһынан өссө биһиэхэ оттон хортуосканан дьарыктанар хаһаайыстыбалар бааллар. Олор быйылгы былааннара 200 гектар. Оттон Сунтаар улууһун хаһаайыстыбаларыгар күн-дьыл тымныы уонна мэччирэҥ көбүү илик буолан сайылыкка көһүү саҥа саҕаланна. Сайылыктары бэлэмнээһиҥҥэ мэлдьи буоларын курдук сүөһүлээх хаһаайыттар уонна нэһилиэк тэрилтэлэрэ субуотунньуктаан, түптэ уматан, халаадьы буһаран, салама ыйаан үөрүүлээх быһыыга көрсөллөр. Уопсайа 26 сайылыкка көһөн самаан сайын атаарыахтара. Уруккуларга эбии Уһун Күөлгэ уонна Элгээйигэ икки сайылык үлэлиэҕэ. Ону тэҥэ Күндэйэҕэ Ньэккэй сайылыгар агро хайысхалаах оскуола үс симиэнэнэн сүүрбэлии оҕолоох үлэ сынньалаҥ лааҕырын оҕолоро сүөһү үлэтигэр быһаччы көмөлөһөн, үгүс үөрүйэҕи ылыахтара. Сунтаар улууһугар билиҥҥи туругунан Күндэйэ нэһилиэгэ полностью көһөн турар, алта сайылыкка. Уонна Элгээйилэр бүткэннэрэ частично көстүлэр кыракый хаһаайыстыбаларбыт. Уопсайынан быйыл 11 нэһилиэккэ хүрбэ алтан сайылык баар буолуохтаах, сайылыктааһын. Онно уопсай 2500 туох ыан ырынахтахыахтаах. Уонна үүппүт былаанын толорорго онно үлэлиэхтээхпит. Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах быыстапка Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ арылынна. Көрдөрүү интэриэһинэй буоларын туһугар экспонаттары түмэллэр пуондаларыттан эрэ буолбакка, Чиряевтыын биир кэмҥэ олорон үлэлээн ааспыт дьонтон, дьиэ кэргэниттэн түмэн туруордулар. Онуоха манна кини тус мала-сала дьон болҕомтотугар таҕыста. Быыстапканы бэс ыйын 30 күнүгэр диэри көрүөххэ сөп. Биллэн турар, бу кини сүдү кылааттаах биһи республикабыт эрэ буолбакка, Сэбиэскэй Союз сайдыытыгар кини оҥорбут бу үлэтэ биһиэхэ билигин даҕаны көмөтүн аҕала турар. Бу сүүрбэҕис үйэҕэ буолбакка, сүүрбэ биирис үйэҕэ даҕаны бу газ кэлиитэ, холобур, бу алмаас хостонуутун алмаас хостооһуна хайдыбыта, ити барыта Гаврил Чиряев хамаандата күүскэ үлэлээн оҥорбут үлэтэ буолар. Нам улууһун нэһилиэктэригэр сыллата тупсарыы үлэтэ былааннаахтык ыытыллар. Бүгүн Хамаҕатта нэһилиэгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга Ийэ сквер арылынна. Олохтоох дьаһалта бачыымынан сквер нэһилиэк килбэйэр киинигэр турда. Улуус кылаабынай архитекторынан үлэлээбит Анна-Мария Степанова бырайыактаабыт үлэни Григорий Кобяков генеральнай дириэктэрдээх Легран хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ оҥорбут. Өйдөбүнньүк буолар сквергэ Хамаҕатта нэһилиэгин түөрт герой ийэлэрин хаартыскалаах стендэлэрэ, кыһыл оҕону көтөхпүт сахалыы таҥастаах ийэ бааматынньыга тохтоон сынньанан ааһарга аналлаах ыскамыайкалар турдулар. Бааматынньыгы скульптордар Алексей Андреев уонна Григорий Максимов кутан оҥордулар. Сквергэ салгыы уоттаах-күөстээх фонтан оҥоһуллуохтаах. Маныаха бастакы бачыымы герой ийэлэр сыдьааннара 25 тыһыынча харчынан көмөлөстүлэр. Эбии нэһилиэнньэ бырахсан фонтан үлэҕэ киириэхтээх. Бу сквери биһи бэйэбит олохтоохтор өссө сайыннарыахпыт, өссө ситэриэхпит дии саныыбын. Ол курдук сир кырыһын ыламмыт ити откостарын барытын үчүгэй батык от үүннэрэн, бу оградатын барытын тупсаран үчүгэйдик оҥоруохпут диэн этэбин. Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгэр уон сыллааҕыта территориальнай уопсастыбаннай бэйэни салайыныы тэрилтэтин быһыытынан регистрацияламмыт Теплица түөлбэ номнуо бэһис гранын олоххо киллэрэр. Салайааччы Диана Соломонова олохтоохтору түмэн, граннарга кыттан, түөлбэ нэһилиэк олоҕун тупсараллар. Сопхуос саҕана быйаҥнаах теплица турбут сиринэн ааттанан хаалбыт түөлбэ Харбалаахтан тэйиччи баар. 1996 сылтан дьон олохсуйан барбыт түөлбэтигэр күн бүгүн 17 ыал олорор. Өрөспүүбүлүкэҕэ тиийэ биллэр үлэлээх теплицэлэр граннарга кыттан суолларын оҥотторбуттар, сайыҥҥы уу ситимин тардыбыттар, оскуола тэлгэһэтигэр Мин сааскы кэмим диэн иитэр-үөрэтэр эйгэни тэрийбиттэр. Барыга бары көхтөөх, тутуспутунан тугу да кыайар олохтоохтор Тус быһыытынан бастакы бырайыактарыгар экопаркаҕа тэриллибиттэрэ уон сылларын бэлиэтээтилэр, саҥа кинигэлэрин сүрэхтээтилэр. Маннык общественник киһи диэн маннык искэр баар буолар эбит дьаһаныбын сөп. Ону оланы ханта харан тулалыыр эйгэн бу эн олох тулалыыр эйгэн олорор түөлбэн, нэһилиэгин, улууһун, бүтүн республикан туһугар хадары туох эрэ үчүгэйи киллэриэххин баҕараҕын дии. Онно эйиэхэ эн бэйэҥ соҕотоҕун сийбэт былаан диэтэргэ дылы дии олохтоохторун көмөлөһөллөр. Теплицэлэр балачча тэйиччи сиргэ баалларынан киин ситимҥэ холбонор кыахтара суох. Онон түөлбэҕэ модульнай хочуолунай тутуутун туруорсубуттара төһө эмэ сыл буолла. Баччаҕа диэри оһох оттон олорор ыаллар үөрүүлэригэр тутуу олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба инвестиционнай программатыгар киирэн үбүлээһин көрүллэн, бу күннэргэ үлэ саҕаланна. Материалбыт үксэ кэлэн турар. Билин насосная группабытын заказка ыыппыппыт, онно дизельная станция эмиэ заказка барбыта кэлиэхтээх. Былааҥҥа оттон сентябрьга запуск диэн. Теплосеть быылга холбоноругар онно финансированиета ыарахан. Теплосеть ыалларга тардыллара. Онно оттон биири тоҕолоон таха харбалаах бэйэҕит билэҕит сиктээх паһирга турар дии тула барыта күөл. Иннигинэ онно свободный участоктар бүтэн тураллар. Кырыымчык сирбит эдэр ыаллар кэлиэхтэрин баҕараллар дии туттуохтарын баҕараллар гынан ман сир суох. Самый оптимальный вариаммыт бу баар. Бу билиим була манна уонча ыалга уже биэрдибит. Уһаайба. Дьон олоҕо тупсарын туһугар ыарахаттартан чаҕыйбат өйү-санааны туһулуур бары кыаҕы туһанар теплица түөлбэ ылсыбыт хамсааһыннара ыпсан, соруммут саҕалааһыннара санаа хоту табыллан истиннэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бүлүү улууһун олохтоохторо кэнники кэмҥэ түргэнник ситэр хайысханы биһирээн, көтөрдөрү, кыыллары иитэр буоллулар. Чинэки олохтооҕо Ульяна Корякина саас эрдэ көтөрдөрү ылан сайын устата иитэр. Манна бэйти бэйтигэр үс саастаах уже. Чинэки олохтооҕо Ульяна Корякина хоруолуга диэн казата диэн итиэннэ тиэргэнин иһигэр күннэтэ кус-хаас саҥата толору. Ити курдук хаһайыстыбалаах хаһайка саас эрдэттэн саҕалаан түргэнник ситэр салаа кыылларын, көтөрдөрүн ылан сайын устата иитэр. Бэйэ бородууксуйата быдан туһалаах, иҥэмтиэлээх, итиэннэ идэһэҕэ эбии буолар диэн санаалаах. Ата хаһаайыстыбам диэн үс ынар ынахтаахпын уонна баһайыҥҥа өттүгэр туохтары көтөрдөрү иитэбин. Куурусса, бройлер, кус, индюк, хаас. Хаһаайыстыбаламмытым диэн ыраатта, отуттан тахса сыл буолла. Ыал буолуохпуттан хаһаайыстыбалаахпын. А так бу куһу, хааһы ииппитим биэс игин сыл буолла. Күһүн отто идэһэлиибин, хороҕун кыстата хаалларабын. Кууруссабын иин кууруссаларым атаһым ыттыллар бу кыыннара хайыннар. Кыстыгым атты тэҥҥэ икки наҕам төрөөбүтэ, биирим суох. Сылгыларым төрөөбүттэрэ. Онон этэҥҥэ ааста. Ульяна Прокопьевна сиэннэрин үлэнэн иитэр. Манна хас биирдии оҕо туспа дьарыктаах, көрөр-истэр кыыллаах. Черепаха баар, попугайдар иккиэлэр, итиэннэ дьуос. Кэтэх хаһаайыстыбаҕа эмиэ киирсэр. Ото бу кыһыннары-хайыннары бу оҕолорго диэммин попугайдаахтар, ежиктаахтар, черепахалаахтар. Ото главное аһылыктара аһыыллар, бэйэлэри-бэйэлэри сылдьаллар бу. Тугун Оҕолор оонньуулларыгар, оҕолор хайыҥҥа өттүгэр үлэлииллэригэр диэммин, үлэҕэ үөрэнэллэригэр диэммин бэйэлэригэр эн маны хатаҕын, эн итини хатаҕын диэммин хайыҥҥа өттүгэр үлэлэтэбин. Кэнники сылларга Бүлүүгэ түргэнник ситэр салааны биһирээн сыллата дьарыктанааччы элбээн иһэр. Ол курдук доруобуйаҕа эргиччи туһалаах, эттиин-сымыыттыын иҥэмтиэлээх көтөрдөрү сайын устата иитэллэр, кыстатааччылар да бааллар. Александра Хабычарова, Бүлүү улуһа. Дойду бары лааҕырдара сайыҥҥы сезону Артек тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах симиэнэнэн арыйаллар. Саха сирэ эмиэ туора турбата. Ол курдук Сосновый бор лааҕыр бастакы симиэнэтигэр 125 оҕо сынньанар. Кинилэр үгүстэрэ Россиятааҕы оскуола олорон хамсааһынын активистара. Оҕолорго анаан сонун, сэргэх программа бэлэмнэннэ. Ол иһигэр маастар-кылаастар, итиэннэ араас трениннэр. Үбүлүөйдээх симиэнэ Артек лааҕырга бэйэтигэр эмиэ арылынна. Крым соҕуруу кытылыгар Саха сириттэн 12 оҕо сынньана барда. Биһи оҕолор кытта улахан флешмоб устаммыт барыларынан лааҕырдарынан ытыахтаахпыт. Онно күһүн кэлэр балаҕан эгер буолар мероприятияҕа ону көрдөрүөхтээхпит. Онно баран Артекка или бэйэтинэн илдьэн туттарыахтаахпыт сеп. Оннук заданиялаах олоробут. 120 оттон өссө диэххэ сөп. Бу оҕолор бары отбор ааспыттара. Муус устар диэн фестивалынан даҕаны атын мероприятиелар эмиэ конкурска кэлэн кыттынар чисто баранан кэллэхтэрэ диэһэ. Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун баазатыгар Агран-3 2025 бүтүн Россиятааҕы күрэх саҥа сезона саҕаланна. Манна өрөспүүбүлүкэ 52 оскуолатыттан 100 үөрэнээччи кыттар. Кинилэр уопсайа тоҕус хайысхалаах араас модулларга тургутууну ааһаллар. Оскуола оҕолорун үүнээйини ыарыыттан өрүһүйэргэ, үүнүүнү түргэтэтэргэ, итиэннэ дрону уонна роботтары салайарга, оннооҕор спутник нөҥүө күнү-дьылы кэтээн көрөргө уһуйаллар. Күрэх икки күн устата ыытыллар, кыайыылаахтар бэйэ бырайыактарынан Россиятааҕы түһүмэххэ кыттар чиэстэниэхтэрэ. Оҕолор алта модуль ааһыахтара. Бу бастакы модулю уже эбиэт иннинэ аастылар. Онно суругунан эппиэттээтилэр холобура ханнык тугунан по заданиям. Онно бу билигин иккис, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис этаптары, алтыс этаптары бүгүн барыахпыт. Оннотон уже практическай буолар. Практически ханнык үүнээйи үүнэн турарын баһарыахтаахтар. Бу үүнээйилэр ыарыыларын уонна ханнык кинилэри сиир били туохтар насекомайдар баалларын баһарыахтаахтар. Республика бастыҥ иитээччитин талар куонкурус бүгүн иккис күнэ. Иитээччилэр Дьокуускай куорат биэс уһуйааныгар, ол иһигэр Остров Сокровищ оҕо саадыгар аһаҕас дьарыктары ыыттылар. Екатерина Аммосова салгыыр. Чугдаарар чуораанчыктар ыллаан дьиэрэтэн күрэхтэһии иннинээҕи сүрэх битиргиир тыҥааһына үрэллэн симэлийэн хаалла. Бырааһынньыктааҕы өрө көтөҕүллүү эйгэтэ тырымнаата. Марфа Андреева 15 сыл устата төһөлөөх кырачааны сиэтэ сылдьан дьарыктаабыта буолуой? Бу сырыыга Остров Сокровищ уһуйаан оҕолорун кытта эйэҕэстик дорооболоһоот, үрүмэччи маҕанаты мииннэрэн үөрэ-көтө ойуоккалатта. Уопуттаах иитээччи Олоҥхо кэскилэ диэн Бэрдьигэстээх уһуйааныттан кэлбит. Киниэхэ транспорт туһунан оҕолорго быһаар диэн сорудахтаатылар. Ону саха төрүт өйдөбүллэригэр дьүөрэлээн оҕолору уһун суолунан айаннатта, тимир көлөнү ыытыы уонна суол быраабылаларын сырдатта. Автобус еще! Трамвай, молодец, еще! Метро! Халыҥ хамаандалаах кэлбитим, ону хамаандам көмөтүнэн түүнү быһа оҥорон биһи ол теманы арыйдыбыт, кыайдыбыт. Онно бүгүн үчүгэй ситиһиилээхтик оҕолорго маннык занятие ыыттыбыт. Республика бастыҥ иитээччитин талар көрүү түһүлгэҕэ 16 педагог сүүмэрдэнэн илин-кэлин түсүһэр. Итиннэ аһаҕас дьарыктары ыытыы биир тутаах түһүмэҕинэн буолар. Баара-суоҕа 20 мүнүүтэ иһигэр иитээччилэр оҕолору кытта бодоруһа охсон ис дьоҕурдарын арыйдылар. Араастаан оонньоттулар, уруһуйдаттылар, кумааҕы кырыйан, сыһыаран оҥоһуктары кэккэлэттилэр, таабырын таайтардылар, хоһоон да аахтардылар. Группабар хүрбалта оҕолоох этим, подготовка оҕото, подготовкалар этэ. Та десакка үлэлээбитим 19 сыл буолла. Оскуолаҕа тиийэннэр оттон улахан аҥаардар гимназияҕа үөрэнэллэр, ин раз туохха кытталлар, конкурстарга кытталлар. Бэйэм оҕолорум эмиэ быйыл иккитэ гран-при буоллубут. Хас биирдии иитээччи күн ахсын кырачааннардыын бодьуустаан үтүөҕэ сирдиир. Рустам Седых Амма улууһуттан былырыын Саха сиригэр ситиһиилэнэн салгыы төрөөбүт тылынан иитэр педагогтарга Россия лауреата буолбута. Быйыл кини биир идэлээхтэрин сыаналыыр эппиэттээх эбээһинэстэннэ. Профессиональнай мастерстволарын көрөбүн. Төһө үчүгэйдик оҕолорун кытта дьарыктаналларын уонна аныгы ньымаларын хайдах тутталларын көрөбүн. Уһуйаан иитээччилэригэр күрэхтэһии быйыл 16 сылын тэрилиннэ. Кинилэр төрөппүттэри кытта оҕону иитиини ырыталлар, ураты суолларын-иистэрин тарҕаталлар, хардарыта ыйытыыларга хоруйдууллар. Онно чаҕылхайдык кыттыбыт Бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһиигэ барыаҕа. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Бүтүн Арассыыйатааҕы дойду бастыҥ маһа 2025 күрэххэ Арассыыйа үрдүнэн саамай ураты мастарын сайаапкаларын ылаллар. Кыттааччылар ахсааннарыгар Горнай улууһуттан 200 саастаах Каяндыра тиит киирэр. Олохтоохтор кинини Маатта маһа диэн таптаан ааттыыллар. Бу мас Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр Маатта өрүс кытылыгар үүнэр. Тиит үрдүгэ 15 миэтэрэҕэ тиийэр, онтон кэтитэ миэтэрэ кэриҥэ. Маатта маһа ураты көрүҥнээх, кыратык наалыйан турар үс улахан салаалаах, биирдэстэригэр тигээйилэр уйаланан олороллор. Дэриэбинэттэн чугас буолан эбитэ дуу, кини тоҕо эрэ хараҕым далыгар именно бу былырыын эрэ көстүбүтэ. Ону көрөн баран сразу кини били улаханын, хүдүтүн көрөн сөҕөн бу маһы холобур дьон болҕомтотугар ылыахха диэммит ыам ыйын маҥнайгы күнүттэн атырдьах ыйын бастакы күнүгэр диэри ыытылла турар всероссийскай конкурска киирдэ. Онон туһанаммыт биһи республика дьонноругар куоластыыргытыгар ыҥырабыт. Хас биирдии киһи бу айылҕаҕа сүгүрүйэрин, айылҕаны таптыырын, айылҕаҕа бэриниилээҕин бу маска биһи куоластааммыт онон биллэриэҕиҥ диэммин ыҥырабын. Саха Республикатыгар уопсайа үс мас паспортизацияны ааспыт, олортон иккитэ Горнай улууһугар бааллар. Бу докумуон маһы айылҕа дьикти көстүүтэ буоларын туоһулуур, доруобуйатын туругун харыстыырга кылаат буолар уонна историятын сыанатын, айылҕаҕа суолтатын бигэргэтэр. Горнай улууһугар бу үлэҕэ улахан болҕомтону уураллар. Тииппит буллаҕына, бу киһи куһар сиринэн диэххэ маннык түөрт аҥаар метрэ. Уонна онуттан бу интернеккэ киирэн көрдөххө где-то 800-900, даже тыһыынча сыл ынараа түгэр үүммүт тиит буолар диэн биһиги ыналыыбыт. Онон хака хергераттан биир суон тииттэртэн бизнестэрэ үүнэ турар уонна хаппатах. Оннук тииттээхпит. Уоннаттан боролааһыгар биһиги аал лук мастаахпыт. Эмиэ манна хонууга хоҕотоон үүнэн турар. Ити Бэрдиэстээххэ сынньалаҥ пааркатыгар оҥоһуллубут аал лук мас лабаатын курдук лабаалаах. Дойду бастыҥ маһа күрэххэ кыттыы бу маска болҕомтону тардар, кинини сөптөөхтүк сыаналыырга кыах биэрэр. Бу курдук Маатта маһа Горнай сирин киэн туттуута буолан үгүс сылларга диэри үүнэ-сайда туруо диэн эрэнэбит. Россия Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.